Oke, teman-teman, ini Bismillahirrahmanirrahim. Kita mau ke sebuah monumen ya teman-teman. Ini tentang perjuangan Indonesia. Perjuangan rakyat Indonesia melawan Belanda. Ya, teman-teman, saya nggak bisa rekam ya, karena ini medannya cukup susah. Bisa dilihat ya, kanan kiri ini sawah teman-teman. Jadi nanti takutnya habis saya terjatuh atau apa ya, atau saya terjatuh kan susah gitu. Jadi saya melihat nggak fokus ke depan. Oke teman-teman, kita tunggu ya ketika nanti sudah di lokasi. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Semoga gak jadi apa-apa, karena niat saya itu pengen mengangkat kembali teman-teman, mengangkat kembali perjuangan Indonesia, rakyat Indonesia, khususnya yang di daerah Banyumas, Nusa Mangir, Benggelung ini teman-teman, dan juga para perwira-perwira TNI yang gugur ya melawan Belanda teman-teman. Oke, kemana ini? Oke, sana. Jadi oke ya, nanti ya kita lanjutkan insya Allah, karena ini jalannya susah teman-teman. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Salam jumpa kembali teman-temanku yang berbahagia. Hari ini saya sudah di tempat tempat sejarah teman-teman. Jadi kita ada di sebuah tugu peringatan. Nanti saya akan masak dulu untuk menghangatkan badan ya, karena di sini itu dingin banget ya teman-teman. Oke, kita masak dulu ya untuk menghangatkan badan. Oke ya, sambil menunggu matang, airnya matang, ini saya mau cerita sejarah. Oke, jadi niat kedatangan saya ke sini itu pengen mengangkat kembali, pengen mengingatkan kembali bahwa perjuangan tentara Indonesia dan semua rakyat Indonesia waktu itu melawan Belanda itu benar-benar sangat penuh perjuangan teman-teman. Jadi sangat penuh perjuangan. Dan maksud kedatangan di sini, insya Allah nanti saya akan bersih-bersih ya, itu karena tubuhnya ini ya mohon maaf kurang terawat teman-teman, jadi banyak semak-semak ya. Oke, sambil menunggu airnya hangat, kita persiapkan dulu ya. Ini kita mau masak hari ini
hari ini kita mau masak lodeh ya, lodeh terong ya, teman-teman. Oke ya, kita masak dulu. Saya persiapkan bahannya ini cukup sederhana ya teman-teman. Bawang merah ini sudah saya cuci, bawang merah, kemudian bawang putih, terong ya, ini sudah saya cuci teman-teman ya. Kita potong-potong saja sesuai selera. Oke, ini sudah siap ya, sudah siap dan kita masak. Oke, kita masukkan saja ya teman-teman. Aduh, panas. Sudah kayak gini ya teman-teman, ini sudah hampir matang. Kita kasih garam secukupnya ya. Kita makan dulu saja ya, nanti setelah makan saya insya Allah mau bersih-bersih tubuhnya dengan bismillahirrahmanirrahim. Kita mendoakan bismillahirrahmanirrahim, kalau bersama-sama ya. Semoga saja saya nggak terjadi apa-apa di sini, amin ya. Kan niat saya itu bukan penantang ataupun apa, tapi bersih-bersih ya, bersih tubuhnya. Kita doakan Allah para berjuang. Saya tadi lupa tutup itu loh, tutup ini teman-teman, tutup gas itu saya tahu gimana lupa ini tutupan. Ini asli mantep, aku makan di luar ruangan mantep banget. Kenapa rasanya berbeda lah, lebih nikmat pokoknya. Alhamdulillah, fabi ayyi ala rabbikum tukadziban kan. Jam berapa ya? Setengah 10 teman-teman, dan ini malah tadi tripod saya jatuh, dan ini yang ini dipakai sekarang ini itu patah teman-teman tripodnya. Untung masih bisa digunakan gitu. Kalau makan itu harus dihabiskan ya teman-teman sampai nasi terakhir, karena di doa ya yang kita makan itu doa, itu bukan sekedar doa Bismillahirrahmanirrahim, bukan. Yang ini dari Habib Lutfi kalau nggak salah ya. Beliau mengatakan bahwa Allahumma barik lana gitu. Artinya apa? Makanan sebutir saja ya teman-teman, itu perjuangannya luar biasa ya. Manusianya maksudnya, silakan kamu bisa buat sebutir beras enggak dengan Allah seperti itu. Tapi di lain itu juga satu butir teman itu butuh berapa proses ya, mulai dari bibit ya, kemudian menyemai, belum lagi nyemprot dan sebagainya, panen, giling, sampai ke pasar dan sampai ke kita, itu prosesnya lama dan dilakukan oleh banyak orang teman-teman. Maka dari itu Allahumma barik lana, ya Allah apa, berkahilah kami. Kami siapa ya? Kami yang berusaha itu gitu. Lima rozak tanah rezeki gitu. Jadi kan karena yang mengerjakan banyak kan rezekinya itu berputar di situ. Maka orang Islam itu sebenarnya indah banget, dan makan saja mendoakan orang lain sebenarnya teman-teman. Oke, kita minum ya. Ini dari
gede ya, ini masih ada kuahnya, jadi sayang kalau nggak dihabisan. Oke, alhamdulillah ini saya sudah selesai makan dan saya mau bersih-bersih tugunya dulu ya teman-teman. Itu tugunya ya teman-teman, di sana kita mau bersihkan. Dan di sekeliling ini tuh banyak banget, maksudnya masih ada ini apa, masih banyak di keliling rumah teman-teman ya. Hati-hati ya, karena banyak semut, bisa dilihat ya teman-teman. Cukup tidak terawat sekali ya, tidak terawat sekali. Maka saya akan bersihkan ya, untuk menghormati para pejuang, dan semoga kedepannya setelah video ini itu bisa lebih lagi ya, dibersihkan lagi. Oke, saya bersihkan dulu. Saya bersihkan ke pisangnya ya, ke mangkuknya. Nah, ini rumputnya ini banyak teman-teman. Oh ya, semoga nanti bisa lebih terawat lagi untuk tubuhnya ya, mudah-mudahan ada yang membuat jalan gitu, karena jalan untuk kesininya itu teman-teman susah ya, karena harus melewati itu apa, Tanggul. Oke, saya lanjutkan. Ke Padon. Oke, saya nggak mau berlama-lama di sini. Ya, takutnya ada orang yang lihat gitu kan, ngapain gitu. Oke, ini sudah lumayan bersih ya teman-teman, bisa dilihat ini
sudah lumayan. Oke, setelah ini saya kembali ke tenda, doa-doa ya untuk para pejuang. Dan nanti insya Allah saya tidur juga sini sampai subuh insya Allah ya. Oke, kita kembali lagi ke tenda ya teman-teman. Oke teman-teman, saya sudah pasang CCTV di sana ya, sudah. Tapi ini kayaknya hujan apa ya teman-teman ya, sudah dengar geluduk. Waduh, ini gelap banget ya, gimana ya. Ini silo. Oke, kita tutup dulu. Ini jam berapa? Jam 10. Saya mau tadi ya saya sampaikan mau ngaji untuk ini, tutup aja. Hujan, nanti kalau memang benar-benar hujan saya ambil CCTV-nya ya, dan atau mungkin pulang ya, saya bingung teman-teman. Dan kayaknya saya pulang aja teman-teman. Tapi sebelum itu kita doa dulu ya. Buat para pahlawan yang telah gugur mendahului kita semua. Oke ya teman-teman, mohon maaf saya nggak bisa melanjutkan. Dan saya akan berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah untuk para pejuang kita yang sudah ini ya, yang sudah gugur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Oh iya, saya belum sempat cerita ini teman-teman di sini. Untuk tugu ini sebenarnya peringatan saja, dulu itu di tempat ini orang Belanda ya, yang kenapa dinamakan tugu peluru itu karena banyak banget bekas peluru di sini. Nggih, salam.